Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid-agi Beddemma neɣ ɣer tedwilt-agi spéciale, anda ad d-nawi kan ɣef la réaction n la JSK mbeɛd ayen i d-yeḍran, lxeṭṭiya i d-yeɣlin ɣef Crif Mellal akked terbaɛt n ddabex uḍar n la JSK iḍelli, bac ad d-nawi d acu i d-tenna la JSK temsalt-agi. Ihi, ɣef lewhi n 12 n yiḍ, mazal yettkemmil yiwen n unejmuɛ n yimḍebbren n la JSK, di le siège n la JSK, anda aṭas n wid i d-iḥeḍren, tama n Crif Mellal, gar-asen le directeur général Nassim Ben Abderrahman, akked wiyaḍ nniḍen, nnejmaɛen bac ad d-rren ɣef lxeṭṭiya i texdem la Ligue de football professionnel s la commission de discipline ɣef la JSK. Ihi, wwin-d awal ɣef wayagi, ma tebɣam ad d-nawi kra n wawal ɣef le communiqué i d-tewwi la JSK, i d-yennan belli ayakini iɛedda, iɛedda lḥudud-is akken qqaren, c'est une sanction inacceptable, ur yettwaqbelen ara, et abominable. D ayen i d-wwin deg yiwen le post i d-sersen di la page Facebook n JSK. U nnan diɣen belli les démarches légales akkit déjà heggan-tent bac ad xedmen un recours ɣef le sujet-agi-nni, u nnan belli une conférence ad d-tili, une conférence, ur précisent ara conférence de presse, bla ccek, dans les prochaines heures neɣ les prochains jours, ur précisent ara, bac ad sfehmen i lɣaci akk, ladɣa le public n la JSK ɣef les décisions akini ur yeɛdilen ara, injuste, akka i d-xedmen la commission de discipline de la Ligue. Ma tebɣam kan ad wen-id-ssekneɣ tteswira i d-tessufeɣ la JSK unejmuɛ akini, anda ihi tenwa, neɣ tenwa la JSK ad texdem les recours nécessaires ɣef la décision akini, la décision akken teẓram belli ad yettwaḥbes Crif Mellal ɣef teɣzi n ɛamayen, ɛamayen, donc suspendu pendant 2 ans, u diɣenni la JSK ad txelleṣ leɣrama n umelyun n dinar neɣ 100 millions de centimes, u diɣenni ad s-défalquin les points, tamezwarut, la JSK ad texṣer timlilit-ines taneggarut contre le CABA, ur terbiḥ ara, donc ad tt-sersen ur terbiḥ ara, mais iḥudd Rebbi, tezmer ad teqqim ad telɛeb la Ligue des Champions. U tis rebɛa, ad s-kksen 3 points, imi ara tebdu tilɣuɣa i d-iteddun, 2019, 2020. Donc, d tikini akkit i d les sanctions i d-yeɣlin ɣef la JSK, u ɣlint diɣenni ɣef yimḍebbren n Qsenṭina, Ɛerrama akked Ṣwilaḥ, ula d nutni ad ten-ɛaqben akkagi. Wayen yessagaden diɣenni, neɣ yesxewwifen, neɣ ara ɣ-iqellqen, ladɣa wid yettabaɛen la JSK, neɣ imsebɣiyen, neɣ les supporters n la JSK, ayen yettqelliqen diɣenni la commission de discipline-agi tepproposi i uɣlif, neɣ i uɣlif n waddal, bac ad suspendun à vie, yeɛni teɣzi tudert-is, Crif Mellal akked d imḍebber n Qsenṭina, Ɛerrama, bac ur ttikin ara akk di lɛeb deg wurar n ddabex uḍar neɣ des activités sportives akken ma llant. Donc, d wikini. Donc, atan la JSK txedem-d une réaction, mais ur d-kemmlen ara mbeɛd ma yella d acu, amek i tt-gezmen. Nnan-d kan belli, ihi, ma tebɣam ad wen-tt-id-ɣreɣ, il est 23h40. En ce moment même, les dirigeants du club, à leur tête le président Chérif Mellal, ainsi que les avocats du club, sont encore en réunion depuis plus de 2 heures pour discuter de la sanction parue en début de soirée sur le site de la Ligue nationale de football. Une sanction jugée inacceptable, voire abominable, à l'encontre du président et de la JSK. Toutes les démarches légales sont d'ores et déjà prévues pour un recours sur le sujet. Une conférence sera organisée dans les prochaines heures, neɣ jours, c'est pas précisé, pour éclairer l'opinion sportive et le public de la JSK sur les décisions injustes de la commission de discipline de la Ligue. Wagi i d communiqué i d-texdem, neɣ le texte, un post, c'est pas vraiment un communiqué, même petites erreurs deg-s. Donc, i d-texdem la JSK, u akken yebɣu yili lḥal, ilaq yiwen ad yerẓen, ad yeṭṭef lenna-ines ur yettuqam ara, ad iṣber s leɛqel, ncallah ad frunt tlufa s lxir. D wakini i bɣiɣ kan ad wen-t-id-awiɣ di ṣṣbeḥit-akini, akkagi, srid seg Tizi Uzzu, bac ad teẓrem, balak ur sɛan ara ttawil bac ad kecmen ɣer site internet, neɣ ur tbiɛen ara, neɣ ur ssinen ara la page, ad ẓren belli wanda tewweḍ temsalt. Voilà, d waki kan i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ akka s ɛejlan, ad nuɣal azekka, ma nuɣal tameddit ɣef 8 n yiḍ d asawen, ma tebɣam yid-neɣ ɣef 8 n yiḍ d asawen, anda ad d-nawi ɣef la sanction akini i d-yellan dagini contre la JSK, la réaction n la JSK. Donc, voilà, d waki i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ, tameddit ɣef 8 d asawen, ad d-nawi ɣef la sanction akini, ma tebɣam ad d-tekim, iliwet-d yid-neɣ tameddit. Tanemmirt-nwen, ar tufat.